Jadi, hita suhut, panggaris desa. Angka dongan natuatua dohot desa, dongan natuatua paradaton di Desa Palinggi. Angka dongan natuatua paradaton di Desa Palinggi, asa ro hita. Buat hita do, kursi do, hundulan ni natuatua, kursi. Tamba hita kursi dison. Paundur, sada pasingan nami, apa artinya? Paundur, paundur. Sada di paundur, paundur, sabaris, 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 sabaris. Asa ro hita ni panangkian on. Olo. Iya, kursi. Sada do hita. Di abangan ma. Olo. Apa, apa i? Sabab jo, Mang, sa panatur jo, pajongjong jo. Jadi na marboru, disabot habirangon ma saluhutna. Na marboru, disabot habirangon. Angka dongan natuatua, hatop ro tuson. Agak parapat ma tuson. Agak i do. Ya. Dah, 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 semua ni. Tuson do. Oh, i do. Saya perlu do, Pak, do. Agak pakai terma, Bang. Tuh. Ya. Jadi, songon i ma hita. Asa boto ni angka barisan, udur ma hita, parlumobi nuaeng di pomparan ni ompung, raja siangkangan tor. Udur ma dison, pintor taihut ma dohot hita, na hundul hita dison. I do laho maradat do, molo hundul hita, hundul hita do. Tor, baris ma hita, tindak hita. Olo. Boru kan songon i porsea i, ina, i jolo. Aboi. Satongkin jo, Mang. Satongkin jo. I do songon atur, songon parjongjongon on. Jongjong hita, jongjong. Olo. Amma, sesudah jongjong ini, sesudah. Oh, tiga pe boi. Jadi, tutur ma hita. Nga taboto i. Di pomparan ni ompunta, siangkangan dison ma. Baris ma hita di pomparan ni ompunta. Si nomor 2, ro tuson. Pomparan ni ompunta si nomor 2, tuson. Pomparan ni ompunta si nomor 3, dison. Pomparan ni ompunta si ompuna tusan. I do sektor tarida parjongjongon i. Oh. Jadi na margoar di hamu boru nami, boru nami. Bere dohot ibebere. Disabot habirangon ma hamu angka amangboru. Ro ma hamu tuson. Na marasa dirina boru. Dohot bere ibebere. Dos rata, aboi. Taingot janjinta, 5 tenggo da. Taingot janjinta, anak kita bakal jangan takon. Oke, bro. Iya. Belum terakhir kursi Pak Pradiamu, ada dia. Ayo. Gurning kecamatan on, pinompar ni ompunta ma on tor. On ma buktina kan i. Aboi, amang. Satongkin jo, amang, ompu. Ayo. Ompu Siaden Doli dang dison dope. Olo, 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 bah, i ma. Olo. Tampungkan on, kabar dang dison na tua-tua i. Olo, i do ringkot, bah. Sabar ma jo hita topik nai, Amang. Sabar ma jo hita. Baen baluang ni pargonsi tu son. Baen hamu baluang ni pargonsi tu son. Ai dia. Sian Sigondang i. Sian Sigondang i, ai sian Sigondang i, berarti. Oh, lu bahaya, dia bilang, no, bahaya. Tahu, anu, utang tamu, mana tahu, dia bilang, nak, dia. Oh, ini dulu, Pak. Jadi, 20%. Apa sih, Mas? Berdua lah, kopi. Berdua dah, apa balon tu? Jadi songon i ma, tingki on hupasahat hami ma tu hamu natuatua nami, di na laho mangaturhon ulaon di bagasan partingkian on. Lolo bolon na huhormati hami, amanta raja dohot inanta soripada. Berarti acaranta di bagasan tingki on, na pinatupa ni hami angka natuatua paradatan, songon on ma na naeng siulaonta. Na parjolo dibuka amanta dohot inanta pangula ni huria. Na paduahon hata huhuasi sian pangidoan ni suhut sirip manjahahon jujur ngolu ni inanta on. Na patoluhon tortor suhut. Na paopathon tortor ni paidua ni hasuhuton. Na palimahon tortor ni na marhahamaranggi. Na paonomhon tortor ni boru sude. Antara lain boru Siamolonan, boru Matua, boru ni Abing-abing, boru Tubu, bere, ibebere. Na mangihut tortor ni na marhahamaranggi, Tua Situmorang Sipitu Ama, rap dohot dongan sahuta, rap dohot natuatua sian paradatan, rap dohot pemerintah desa. Na marujung muse tortor ni simatua ni boru sude. Antara lain Silalahi, Sinaga, Sinaga, Sitanggang, Silitonga. Na marujung muse sahat ma tu tortor ni horong ni hulahula. Antara lain hulahula Parbolaan, Sinaga na sian Sirait, Pandiangan na sian Pandiangan, Sinaga na sian Sirait, Lumban Tungkup na sian Nainggolan. Marujung muse tortor bona ni ari, na sian Buan, Parhusip. Marujung muse tortor ni bona tulang, Sinaga na sian Sirupi. Marujung muse tortor ni tulang, Sinaga na sian Hatoguan. Rap masuk ma annon dohot tortor ni hulahula Pakut, tong raja i, Sinaga na sian Hatoguan. Tortor ni hulahula naposo, antara lain Samosir sian Parsoburan, Sinaga sian Sintarame. Sahat ma muse tu tortor ni hulahula na marhahamaranggi, Tambunan, Siagian, Dolok Saribu. Sahat ma muse tortor ni raja ni parhobas manang seksi-seksi, rap dohot natuatua sada paradaton, mambahen laporan pertanggungjawaban di ulaon ari sadari on. Dung salpu i sahat ma tu hasuhuton bolon, mangampu na uli, mangampu na denggan. Dung salpu pangampuon sian hasuhuton, sahat ma muse tu amanta dohot inanta pangula ni huria. Songon i ma angka acara na biasa dipasomal angka natuatua paradaton ni Desa Paliti on. Alai otik ma nangkaningan i, tulang na robot sian raja i Pangaput, raja i Sinaga tong na sian Hatoguan, rap dohot pariban. Asa taboto, tulang na robot sian Sinaga, Pangaput nangkaningan i. I do adat di Paliti on. Jadi, songon na ro da nang adong. Bagian, songon on ma tu natuatua, tor atok tingki. Ise na main lapor naeng rap-rap songon i, boi do dilapor tu protokol, mauliate. Antong. Enggak, enggak. Jadi, oke. Adong dope sian hulahula i. Molo boi na rap masuk hulahula on, bah, adalah suara ni. Adong dope. Dos, dos ma rohanta. Asa tabuka ulaonta on, hupasahat hami ma tu amanta dohot inanta pangula ni huria. Lehon hamu minggu tu amanta dohot inanta pangula ni huria i. Ya, mauliate ma di hamu hasuhuton nami. Hombar tu joujou nang sahat tu hami. Tu hita angka dongan parhalado, hombar tu pangkataion nangkin. Dison ma pungkaonta jala tamulai ma annon marhite kebaktian singkat ate, marende tangiang jamita, baru marende tangiang penutup, baru ma annon tabuhai panortor. Songon i ma, boa-boa tu hamu keluarga besar Sitohang, mauliate ma. Tapasonang ma rohanta, asa tamulai acara di hita marhite parujung ngolu ni inang Ompu Adelina Sinaga. Marende hita sian Buku Ende nomor 223. Husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan, tangihon ma. Husomba Ho Tuhan, tangihon. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Lam ganda bahenonmi holong ni rohangki, sai lam ganda i holongku. Lam ganda bahenonmi holong ni rohangki, sai lam ganda holong. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta. Amin. Di hamu amanami, inanami saluhutna keluarga, na tongon mangadopi hamaolon amang parhundul na masa. Godang so tabuhai do hata pardomuan di ulaon habatahonta na so maranggo hata ni Debata. Parjolo ma hita manjalo hata ni Debata na humaluhai. Yo, semoga godang panghargaan, amin. Oke, Lang, mauliate, Lang. Na humangkoli haporseaonmuna jala patuduhon haporseaonmuna asa tongtong di bagasan sada ni roha, Hubereng hami Psalmen 133 ayat 1 sahat ro di ayat 3, songon na tarsurat disi. Puji-pujian di basa Daud dohot haholongon Salomo. Ende anakku sian si Daud. Ida ma dengganna i dohot sonangna, molo tung pulus sampulu angka na marhaha maranggi. Songon miak na hushus di ulu bona baur tumise, tumise ni si Aron, bona baur sarambu-rambu ni angka ulosna. Songon nambur ni Hermon na baur. Wah, kedua. Ai disi do diparbaga Jahowa pasu-pasu, hangoluan. Oh. Ai tangan wong ngono duni. Tangan wong bapak. Ejal. Ejal. Pasti menjadi tujuan kita adalah mencapai bagaimana untuk memperoleh persatuan hasadaon. Alai hasadaon na songon dia do i do na ingkon ringkot naeng antusan jala hangoluhonon. Hombar tu na sinurathon na parpsalmen didok nangkin hasadaon na nirahut ni holong. Adong do hasadaon na so nirahut ni holong? Adong. Alai pasti do marasa. Hasadaon na nirahut ni holong pasti berdampak baik dan menjadi kesukaan bagi Tuhan. Alai anggo hasadaon na so nirahut ni holong mangkaporhon tu na hurang denggan. Alani i do di bagasan partingkian on tarlumobi di angka ianakhon na tutu nami. I do na hubereng hami tu Psalmen 133, i ma hasadaon na nirahut ni holong. Didok nangkiningan di ayat 1 i, ende anakku sian si Daud, ida ma dengganna i dohot sonangna. Denggan jala sonang. Nunga denggan, alai laos marpanduehon hasonangan. I ma nangkining na gabe hataridaan hasadaon na nirahut. Dipatudos ma i nangkin marhite turpuk on, songon pomparan ni halak na marhaha maranggi. Sahumbulan angka na marhaha maranggi. Filosofi ni halak Batak taringot tu na marhaha maranggi, i ma tampuon aek. Na nidok na tampuon aek tidak sempat terputus. Pernahkah na marhaha maranggi berbeda pendapat? Pernah, sudah pasti. Bahkan na markeluarga mungkin masa berbeda pendapat. Apalagi na marhaha maranggi. Alai asa marasa hadirion ni halak na marhaha maranggi di tonga-tonga ni perbedaan pendapat, ulang marujung nian di perpecahan. Tetapi bagaimana itu menjadi cara supaya saling mengenal dan menerima satu sama lain. Ingkon manjalo hagaleon. Alani i do sasintongna, asa horas manjalo hagaleon ni angka dongan, holan marhite holong ni roha ni Tuhan. I do na nipaningothon di 1 Petrus 4 ayat 8 i. Ai dihungkupi haholongon ni roha i do godang dosa. Kasih menutupi banyak sekali dosa. Na mangillang mangan enang, na piningothon muse marhite hasadaon on. Didok ma gombaranna, songon miak na hushus di ulu, pola mabaor tumise, tumise ni si Aron. Sian gombaran ni miak on na botoonta, itu adalah lambang kehormatan na dipake ketika pentahbisan para pemimpin di tonga-tonga bangso Israel, di sana ni raja dohot angka raja. Jadi artinya gambaran ni angka na arga do i. Alai didok ma nangkin pola mabaor tu ulu, sian ulu nangkin pola mabaor tumise, tumise ni si Aron. Ia, naeng nolona disi, dipataridahon do, adong do hadirion na olo patutoru roha. Sian ulu mabaor tumise, lapatanna disi, bagaimana satu sama lain merendahkan hati. Molo halak amang na mangalap pulsa, muse do siangkangan, gitu. Ya, oke. Hamu ma siangkangan. Alai adong ma angkimuna muse na tinggal di motor. Bagaimana saling menghargai? Sotung mempertahankan jati diri, hamu siangkangan gabe songon dao na marsitumpahan. Songon i do nang hadirion ni rupani hulahula maradophon boru. Nang boruna pe maradophon hulahulana. Ai pasingkat pasoring do anggo boru on, tarlumobi marpardomuan di paradaton. Alani i molo didok nangkin songon miak na hushus pola mabaor tumise, tumise ni si Aron, lapatanna kemampuan untuk merendahkan hati, tidak mempertahankan keberadaannya dengan kesombongan yang dia. Alani i pos do rohanami di tonga-tonga ni ulaonta, i ma na masa marsitumpahan masa. Umpama marhite ulaon on boi bolas pataridahon hasadaon na nirahut ni, asa jumpang las ni roha baen sangkap di Debata. Na mangihut angka amang angka inang, diingot ma muse, dipaingot ma muse. Songon napur ni Hermon na mabaon pangkadolok Sion. Ai di parbaga Jahowa pasupasu, hangoluan sahat ro di saleleng ni ngolu. Hidup berdampak. Jala memang i do ngolu ni halak na porsea. Boha do ngolu ni halak na porsea i? Gabe ngolu na marpangkoron. Bikin hidup lebih hidup. Jangan menjadi batu sandungan, tetapi bagaimana hidup menjadi berkat. Diboto do nangkiningan songon napur ni Hermon na mabaon tu angka dolok Sion. Sesungguhnya tidak dapat menghasilkan ndang bagat tumbuh-tumbuhan di dolok Sion. Alai pangkorhon ni napur ni Hermon i nangkiningan, gabe tubu ma angka suansuanan, jala pola surplus pangan na gabe boi denggan pogihon ni jolma parbuena. Laos i ma na niigil sian hamu angka ianakhon ni natuatua nami. Tarlumobi di hamu ianakhon ni ompu Adil on, di tongatonga ni sitaonon na suhut, di tongatonga ni parungkilon na suhut. I do sada kata kunci. Bagaimana saling menghargai satu sama lain. Tetapi yang terutama adalah bagaimana benar-benar hidup berdampak. Pataridahononmuna ma i marhite ulaonta na tinuturan ni angka natuatua i. Bolas dituturi angka, ai on do songon i dituturi, ndang gabe tu roha, pas tu rohana. Jadi di au daong. Jadi hubereng hami na i, hupaihutihut hami do sian mulai monding na tutu, monding na hubereng hami ari Pakuan do, ari Jumat, alai Sabtu pagi tor ro do hurianta dison. Hupaihutihut hami do bagaimana wajib apa keberadaan daripada keluarga ini senantiasa dalam kehidupan yang takut akan Tuhan. Alani i na parpudi nama dohonon nami. Ala nangkin dihirim do hasadaon na nirahut ni holong, pataridahon hamu ma parsintuhonmuna. Holan mardonganhon Debata do boi hita mangulahon i. Pilippi 4 ayat 13 didok, saluhutna do tarpatupa ahu marhitehite Ibana na margogo ahu. Gogo na sian Debata ma pangido hami laho patulushon ulaon di bagasan partingkian on jala pataridahon parbuena mangolu di bagasan sada ni roha na nirahut ni holong. Nang di ho amang Ompu Adelina ate, dohonon nami ma margogo ma hamu di hamolon i, nang pola gabe patambahon pingkiran ate. Anggo inang Ompu Adelina on nunga malum be sian parsahiton. Parsahiton na selam na di aina ndang di aina, ala nunga borhat ibana manadingkon hasiangan. Alai boha ma amang natuatua ate, angka ianakhon on boi gabe siulu i ate. Hudok do na bodari ate nang di angka jamita na sebelumna, hudok do na sai laho do natuatua on ma marguru hamu angka ianakhon. Tetapi sekarang tiba gilirannya pasu-pasu hamu ma laho peduli tu natuatua. Ala di kemajuan zaman ndang pola ingkon ro hamu tu huta Palipi on. Alai holan marhite video call dibaen hamu komunikasina, nga las roha ni natuatua. Ndang adong sibaen on be, apalagi natuatua. Tapi kepedulian itu dinyatakan dengan bertegur sapa. Margogo ma hamu keluarga, jala dohonon nami ma, sai dipatulus Tuhanta ma angka na sinangkapan ni rohamuna, tarlumobi di hagabeon dohot angka disangkap na so tulus. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma dipasahat roha nami tu adopanmu, ale Ama pardenggan basa. Dipapunguhasi holong ni rohamu hami di tongatonga ni ulaon nami di bagasan partingkian on. Hombar ma i tu partuaon nami, Ompu Adelina Boru Simatobing. Ale Tuhan, ndang tarbaen songon jaro ni keluarga, tarlumobi amanami na mabalu, nang angka ianakhon saluhutna. Alai marhite hata, dipatogu haporseaon ni keluarga on. Asa tongtong manangan nasida. Jala tongtong pataridahon parbue ni ngolu na mangolu di bagasan holong ni roha. Alani i ale Tuhan, pamos roha ni amanami na mabalu, nang angka ianakhon saluhutna. Asa di bagasan haporseaon, marpanghirimon na mangolu, pasahatonmu angka silas ni roha, pasahatonmu angka pasu, singkat ni hamaolon na songgop tu nasida. Nang angka pasupasu na so sahat dope tu ianakhon ni partuaon nami. Tarlumobi ale Tuhan, pasupasu marpardomuan tu hagabeon. Muat hami ma di tangiang nami on ale Tuhan di bagasan unduk dohot serep ni roha nami mangelek tu adopanmu. Pasahat ma i ale Amang, tongos ma i di tingki halelehon nami, asa tangkas marpardomuan tu i na denggan, jala tau nasida mandok mauliate, mamuji pasangaphon goar na surga. Ulaon partuaon ni inanami on. Nang angka natuatua keluarga, Ho ma na mangasumasu, na mandongani nasida, asa patar taringot ni hamu nasida, jala pos ma tu pangangon ulaon bagasan partuaon, hitehite holan laho mamuji pasangaphon goarmu na surga. Marhite panuturion, ndang jumpang be na marlaok nasida i, alai holan pasangaphon goarmu saja. Mauliate ma di Ho ale Amang, di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amin. Mari dedikasi. Debata baen donganmi. Debata baen donganmi laho mangolu. Debata. Ibana haposanmu sai paseret rohami. Baen Ibana haposanmu sai paseret roham. Debata baen donganmi, Debata baen donganmi. Debata baen donganmi. Debata baen donganmi. Rap ma hita mangido tu tangiang, ale Amanami, ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami dosa ni dongan na mardosa. Unang hami tolihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Di hamu amanami, inanami, laos buhutannami ma marhite na mambuka ulaon di bagasan partingkian on. Di bagasan goar ni Debata Ama, dohot di bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot di bagasan goar ni Tondi Parbadia, hubuka hami ma ulaon di bagasan ombas on, marsangap ma Debata. Amen. Gabe ma jala horas. Nunga liat nangkin hata ni Debata di parsaoranta di bagasan tingki on. Anggiat ma hata ni Debata na gabe ojahan di na mangulahon ulaon adat saur matua Ompu Adelina boru Sinaga. Ala dipatupa hamu do dison, Guguk Sabangunan. Pomparan tu hata ni Debata na mandok, puji ma Ibana mardongan odak, mardongan sordam, mardongan tulila, mardongan ogung sabangunan. Dalanta ma on antong tutu mamuji pasangap goar ni Debata. Patinggilhon tangiangta asa anggiat tarlumobi di hamuna bona ni hasuhuton. Marhite pasupasu ni Tuhan, dilehon Debata di hamuna angka na sinangkapan ni rohamuna. Amang pandenami, partarias na malo, naeng manortor ma hami pangula ni huria dohot bona ni hasuhuton. Andorang so manortor hami amang pandenami, alualuhon damang ma jo tu Amanta Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia i. Mauliate. Naeng udutannami ma ulaon on marhite tortornami. Hata ni natuatua na mandok, asa huta Sianjur mulamula inna panatapan tu Tao Toba. Baen di hami amang pandenami gondang mulamula, palobu damang ma tu gondang somba. Mauliate. Nuaeng mangaliat ma hami masiolopan pangula ni hurianta HKBP Palipi Mogang dohot bona ni hasuhuton. Asa anggiat di ulaonta sadari on na sisada tangiang hita, liat panggabean, liat nang parhorasan, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Tarlumobi di hamuna bona ni hasuhuton. Dapot di hamuna songon nidok ni natuatua, asa dolok martimbang inna hatubuan ni simarhorahora. Marhite pasupasu ni Amanta na martua Debata, dipasupasu hamuna saluhutna laho gabe, diteatea tong huhut laho mamora. Amang pandenami, baen di hami gondang liat i. Baik, Bu, baik. Mangaku nama. Inna tortor ma, Amang. Jadi mauliate ma di bagasan partingkian on tu Amanta Debata na tumumbi. Mauliate ma di hamu pangula ni huria nami, na tangkas na mangula ulaon di bagasan partingkian on. Jadi ma tutu marhite tangiang saluhutna di hita, tarlumobi di hamu pangula ni huria nami, sai boha ma angka na uli, boha ma angka na denggan, dohonon nami tarlumobi dohonon ni suhut tu angka ari na buni damang. Molo tung hata mauliate pe na boi tarpasahat hami tong alani tingki di hamu pangula ni huria nami, asa boi jam 5 tepat annon boi horathononta mamboan bakti ni inanta on tu inganan parsatongkinan i. Sai Debata ma tong na marhuraja di bagasan roha dohot pingkiranta. Jadi di bagasan partingkian on, Amang pande na malo. Di na tangkas naeng ro ma hami marsomba, alai molo tung tangan marsomba pe angka raja nami na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, ba las ma roha ni badanmuna, tarlumobi nang partojuanmuna. Baen jo, Amang, gondang somba i. Baen jo, baen jo. Mauliate, amang pande nami, sian hami pangula ni huria, dohonon nami ma, ala nunga singkop hita na masiolob-oloban. Olob ma tong gabe, olob ma horas, olob ma di bagasan sadari on. Asa uhum nami ma, di mambahen ulaon. Di mambahen ulaon saur matua di bagasan sadari on. Amang pande nami, sahata ni natuatua na mandok, na humuan tio binahen panguhatan. Baen di hami amang pande nami gondang sitio-tio. Padomu ma tu gondang. Baik, baik. Amanta marsaksi hamu, hamu amanta dohot inanta pangula ni huria, tu inganan tatontu marsipanganon. Antong? Oke, ya. Antong, tauluri ma muse acara nomor 2. Hata huhuasi sian paidua ni hasuhuton, strip jaon hidup ni inanta on, manang jujur ngolu. Tingki on pinasahat tu hita. Ro hita, ro hita tuson. Ro hita. Ro hita tuson di pomparan ni ompunta. Baik, di surat dulu. Jadi dua surat. Di surat dulu. Baris hita, baris hita son. Baris hita unang sai. Olo. Jadi amanta raja, inanta soripada. Na huhormati hami di bagasan partingkian on, na humaliang, na humaloho. Tarlumobi nang di hamu raja hulahula nami. Mulai sian parbonan nami sahat tu pangolian nami na umposo. Di bagasan tingki on angka raja nami, parjolo hami marsomba sampulu jarijari, pasampulu sadahon simalino. Ai dia na marugikan hutoro di hata ni pangguraon nami, di siguriton ni dainang on, borumuna on. Tangkas di bagasan partingkian on angka raja nami. Rambu na poso dope hami na situbuan hata. Jangka na poso dope hami angka raja nami na so boto hata. Anggiat ma tutu di bagasan partingkian on di parborhat ni dainang on. Na gabe tangkas hita tamiang hita tu angka na huhuton ala na di binaman. Gabe tarida tutu hati hurang las ni roha di hami. Marhite angka tangiangmuna dohot marhite angka pasupasumuna. Di amanta raja, inanta soripada, tarlumobi tu raja ni hulahula nami saluhutna. Molo tung pe angka raja nami songon hata patugoru, hata patujolo ni hahormaton nami. Na gabe tangkas asa sian do hami raja nami di na huhormati siguriton ni dainang. Na nihaholongan ni roha nami on. Molo tung na hurang pe angka raja nami annon, tambori hamu di bagasan rohamuna, tambori hamu raja nami di bagasan pamingkiranmuna, tambori hamu raja nami di bagasan tangiangmuna. Songon i ma songon hata patujolo ni hahormaton nami sian hami bona suhut di bagasan partingkian on. Jadi on pe amang, asa tangkas ni na uli, asa tangkas ni na denggan, songon na laho ma manggurithon siguriton ni dainang tahaholongi on, tangkas ma hata on damang. Suara tadi. Ai dia. Anak dainang. Jadi satabiluan luluan na saur matua. Songon siguriton ni dainang on. Ia ompu nami, Ompu Manganum Sitohang na mangalap boru ni raja i, boru Marbun Lumban Gaol Siampollung Riaria. Dibasabasahon Tuhan ma opat anakna, anak siangkangan ma i Ompu Tana Tinggir Sitohang, si nomor 2 Ompu Banualan, si nomor 3 Ompu Sabungan Bosi, si nomor 4 Ompu Rumagaja. Ia anak siangkangan i sian Ompu Tana Tinggir i, mangalap boru ma i, boru ni raja i, boru Pandiangan. I ma na gabe parbonaan nami. Anak ni Ompu Tana Tinggir tolu, siangkangan ma i Ampang Gading, si nomor 2 ma i Ampang Ubar, si nomor 3 ma Batulan. Ia na Ompu Ampang Gading, mangalap boru ma i, boru ni raja i, Sinaga sian Sirait, Pandiangan sian Pandiangan, Sinaga sian Sirait, Rumahombar sian Nainggolan. Dibasabasahon Tuhan ma opat anak, opat, lima anak, opat boru. Siangkangan ma i Ompu Tahi Gumalak, si nomor 2 ma i Ompu Talohot, si nomor 3 ma i Ompu Haloat, si nomor 4 ma i Marta Onuhum, si nomor 5 ma i Ompu Sahala. Sian Ompu Tahi tumalak i, mangalap boru ma i boru ni raja i, Parhusip sian Nainggolan dohot Sinaga sian Hatoguan. I ma na gabe bona ni ari di hami. Dibasabasahon Tuhan ma opat anak, opat boru. Ia anak siangkangan mangalap, i ma na nidokna Ompu Alexander, si nomor dua Ompu Raja Gideon, si nomor tolu Ompu Portiala, si nomor opat Raja Paulus. Ia sian anak ni Ompu Portiala, i ma na gabe Ompu Jamiller, tubu ma opat anak tolu boru. Ia anak siangkangan i ma Ompu Robinson, si nomor dua Ompu Berliaman, si nomor tolu Ompu Arusan, si nomor opat Ompu Boli. Ia hamulian ni boru i, i ma namboru nami tu Simbolon, i ma Ompu Marison, si nomor dua Ompu Mangara, si nomor tolu Ompu Aldo. Simbolon tong Ompu Marison. Sinaga ma muse sian Mogang. Ia damang Ompu Robinson. Opat ma anak, tolu boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Tambunan. Si nomor dua i ma apala dainang, apala Nabostang di Bogu ni Alaman. Si nomor tolu ma i Ompu Eksaudi, boru Siagian. Si nomor opat ma i Ama ni Maria, mangalap boru Dolok Saribu. Ia hamulian ni boru i, boru siangkangan marhamulian ma i tu anak na mora i, Silalahi sian Pangururan, si nomor dua Simbolon sian Simbolon Panahatan, si nomor tolu Simamora sian Pakkat. Ia dainang Nabostang dison, i ma Ompu Adelina boru Sinaga, manang abangku Ompu Adelina Doli mangalap boru ni raja i, boru Sinaga sian Hatoguan. Tubu ma dua anak, lima boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Samosir sian Parsuburan. On ma sagomos, tarlumobi ma di hita na marliat na marlolo. Pangidoan nami, apala tangkas anggo na suhut, tarlumobi ma di hamu raja i angka pangupus, hulahula nami na so huboto hami manggoari, mulai sian parbonan nami sahat tu hulahula pangoli naposo. Anggiat ma di pudian ni dainang on, di anak siahaan i, asa marurat ma tu toru, asa marbulung tu ginjang. Marhitehon on gok hamu ma di tangiangmu, tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula nami. Di anak nami on, di pahompumuna on. Anggiat ma di pudian ni dainang on, asa tubu situbuan ni anak, situbuan ni boru. On do andung nami, tangis nami. Hupasahat hami be, huparanihon hami be di angka raja nami. Sabotulna ni hami tangis, songon on dope boru ni dainang on. Alai on ma kesepakatan nami. Songon ganti ni andung nami, anggiat ma di dainang on, di parsaurmatuaon ni dainang on, asa tubu nian di anak nami siahaan on anak sipatindak talahi, jala boru sipaulak hosa loja. Di anak nami si nomor dua i ma Ama ni Adelina na mangalap boru ni raja i, boru Sinaga sian Singkalangi. Dibasabasahon Tuhan do tolu boru. Raja nami, Ompung Doli, tong do hami tong mangido tangiang namu on. Anggiat nian di pudian ni dainang on martogi anak nian si Adelina on. On do pangidoan hami tu hamu, tarlumobi di raja i hulahula nami. Ia boru siangkangan, marhamulian ma i tu anak ni na mora i, Silalahi sian Binjai. Dibasabasahon Tuhan dua boru. Tong hami mangido tangiang tu hamu Di hamu saluhut na margoar horong hulahula nami, asa gok hamu di tanganmu. Ia boru si nomor dua, marhamulian ma i tu anak ni na mora i Sinaga sian Gorat. Dipasahat Tuhan ma dua boru. Ia boru si nomor tolu, marhamulian ma i tu anak ni na mora i Sinaga sian Pomperatus Sibuntuon. Tong hami mangido gomos di hamu saluhut tulang nami angka daompu. On pe na so marurat dope na so marguru, asa buat hita di tangiangta anggiat ma di bulian ni dainang on ro angka pasupasu na uli tu hita, tarlumobi ma di pinompar ni dainang on. Ia boru si nomor tolu, marhamulian ma i, si nomor opat, marhamulian ma i tu anak ni na mora i Sitanggang sian Bui. Dipasahat Tuhan dua anak sada boru. Ia boru Siampudan, marhamulian ma i tu anak ni na mora i raja i Silitonga na sian Medan. Dipasahat Tuhan ma dua boru. Pungu ma sude pinompar ni dainang on, anak, boru, hela, parumaen, hela, pahompu, pungu ma sude 26 halak. Tubu ma inanta on na tanggal 14 na bulan 6 taon 1948. Tutu umur ma dainang on di na tanggal 21 bulan 6 2024. Marumur ma dainang on 76 taon. Atik dia di hamu angka raja nami, ompung doli, ompung boru, na manggora hami, gohi hamu ma di bagas rohamu. Songon i ma taringot siguripon ni dainang on. Hata i hata gantana. Jadi mauliate ma di naung sahat siguripon ni dainang on. Jadi tingki on pe ala tangkas na mambuat tua di ulaon ma hita. Inamati amang, amang na tua-tua. Iya. Jadi dos rohanta. Asa teratur na mambuat tua di ulaon on hita. Baris dua ma, baris dua, baris anak, baris anak. Jadi. Parrohahon hamu boru. Boru manomu-nomu ma sian on laho manortor, sian on do hita laho mangaliat, sian on. Asa iwok be. I do pangaliat on, tor halak do hita. Ado pakon habisara. Jadi boru on tor halak ma sian on laho manomu-nomu. Olo. Jadi jokjok hita, jokjok hita saluhutna. Ala sisada sibuat tua ni ulaon do hita. Di bagasan partingkian jokjok hita. Jadi anggo bah Raja Dayang, tarlumobi nunga di pomparan ni ompunta nunga di Ompu Batulan. Dohot di pomparan ni ompunta nunga di pomparan ni ompunta. Jadi mauliate ma nang boha be hasangapon di pomparan ni ompunta nunga di. Jadi do i. Nunga jagar tu nunga nyatok sian jabu, emang sangat anjal ama. Oke, juga biasa do ni ama. Ala sada do ni ama, pomparan ni ompunta nunga di pomparan ni. Sisada pinta ma hita, pinta ma amang. Jadi harus rohanta. Jadi mauliate godang di hadusan ni rohanta di hita pomparan ni ompunta. Di na martatogu di bagasan partingkian on. Tangkas di bagasan on tutu. Dihut do anggina i tu hahana, hahana i pe tu inang tu anggina. Amang pande na malo, pande na malo. Di na tangkas naeng mambuat tua ni ulaon ma hami. Di bagasan partingkian on, asa tangkas do panjuangan. Na gabe angka somba nami ma. Ala Debata do mulana, Debata do ujungna. Baen jo amang jo gondang somba. Somba tu Amanta Debata. Jadi mauliate ma di bagasan partingkian on, alai baen ho damang di pangidoan nami. Jadi di bagasan partingkian on pe amang, ai dia ma marhite hutor di angka panortor nami, songon parabit na so malo. Jadi ai ho ma amang marhite di angka uning-uning on manang gondang muna i. Jadi asi ma pangalambok, ikut pangalamuni. Asa baen jo amang tu sude na torop di bagasan partingkian on, on ma di angka somba nami saluhutna, di hami suhut bona-bona. Mauliate ma amang pande na malo di hata pangidoan nami na tangkas dibaen ho amang. Asa Sianjur do mula-mula, Sianjur do mula tompa, marmula do na uli, marmula do na denggan, baen do amang gondang mula-mula i. Mauliate ma di bagasan partingkian on, di bagasan ia tahalu-alu sian hamu amang pargonsi nami. Tangkas di bagasan tingki on tutu hotor-hotor binaen tano liat. Tangkas ma hami tutu di bagasan tingki on di pogu ni alaman on manortor. Tangkas ma hami dohot na mangaliat. Asa gabe liat, gabe liat horas tu hami tu angka na di tangan on. Di pomparan ni ompung nami tarlumobi nunga disuhut di bagasan tingki on. Baen jo amang gondang liat i. Alai molo boi pangidoan amang, baen jo amang pangulus-ulus ni alu gumolo i. Tangkas baen amang. Baik, baik, kita kayu tanah. Sudahlah, ala na mambuat sitio-tio sada hata do hita dohot borunta. Jadi tingki on di na mangarsiolop-olopan hita. Tangkas tu hita na tolu nai, songon dohot di pomparan ni ompunta. Dohot di pomparan ni ompunta, Ompu Saur Tauluan, asa rap saparjongjong hita di na laho mandok di angka hata pandohanta, di angka na denggan marhite di bagasan partingkian, rap dohot di angka boru nami. Jadi husok hita, hujolop hita. Hita pomparan ni ompunta na tolu nai. Olo. Jadi dison ma dohot hatahon di angka haroroanta di hita pomparan ni ompunta. I do. Maksudna ma dison ma tortor ni paidua. Jadi songon i, ma i patorang abang siangkangan. Si nomor dua, songon i si nomor dua, si nomor tolu, siampudan. Jadi asa on pe dos ma rohanta. Ia haroroanta do mangkatahon songon dia ruhut-ruhut ni paradatonta di hita na marhahamaranggi. Jadi on pe damang parjolo ma ate, sian si nomor dua, marolo ma ate. Oke. Jadi songon i ma. Jadi mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna, songon i ma di suhut bolon nami, nami di pinompar ni Ompu Raja Tingkir. Dison ro do hami, hamuna Ompu Batualan. Nah, jadi annon pe tanda. I ma na marhite on. Naung marujung ngolu ma dainang na mangoloi on. Di pertanyaan nami ma i. Anggiat ma di tujuan ni dainang on. Maringkot sangap, maringkot tua, maringkot tua hamu saluhutna pinompar ni dainang on. Jadi molo tung songon i pe di haroro nami. Las ma rohamuna. Songon i ma hami sian si nomor dua. On pe pinasahat ma di haroronta. Ah, olo. Berarti pada bang sanak tu namu dua anak si nomor dua. Alai marbohang i. Tong mau mata molo sama di siampudan. Saat kita mah. Nga be. Betul apa? Iya. Suruh, Pak. Oleh aku aja, Pak. Sanak sian tadi. Ala tarpatong-tong tu hita nunga disuruh. Di Parmonding ni na dua-dua taon i ma, Ompu e. Pasahat ma tu damang songon i do angka pangkatahon. Olo ma, damang ma. Ompu Saur Tauluan. Di dos ma rohanta? Hah? Oh. Oh, olo, olo. Songon i ma tutu pinompar ni Ompu Pangupang. Jadi, mauliate, santabi godang ma di pomparan ni ompunta Ompu Mangadung. Suang songon i ma di pomparan ni ompunta Ompu Pinatua. Tangkas do i, sada tutu nian hita saluhutna. Na tangkas di hamu hahanami nunga, na panggali. Molo hami pinatupa ni ompunta i, Pangupang dohot Ompu Babulan, molo tung pe nunga hupasada hami songon hasahaton i di pomparan ni ompunta Ompu Mangadung, las ma roha ni hamu angka di hahanami di pomparan ni Ompu Panggali. Songon i ma sian hami, hami doli ni hami. Bang, jadi mauliate ma tutu. Adong dope hira-hira, unang adong, kan? Jadi asa pinasahat tu raja pangan. Yo. Sian hita partangiangan Ompu Mangadung. Alana sekalian asa langsung hita annon tu halak untina. Mauliate ma di tingki on. Di partingkian on tong do padokkon nami nuaeng adong sian partangiangan ni Ompu Mangadung. Jongjong do hami dison, hami sude nuaeng. Jadi di hata jongjongon nami on, tangkas i ma na marsialahon na monding sada natuatuanta, sada jolonta. Jadi hami pe sian pomparan ni partangiangan Ompu Mangadung, tangiang do nuaeng nami tu Amanta Debata, anggiat ni on natuatuanta on, ia i do tu lambungna. Molo songon i pe songon anggaran rumah tangga annon na biasa, ba molo i do hata-hatana, ba asing ma i tu gira, tonggi ma tu gaol. Jadi ma di hamu anggingku da, na masuk tu partangiangan ni pomparan Ompu Mangadung. Songon i hata tambahan. Jadi, santabi godang ma di rumahna na di bagasan, alai,